tena very avakoya kwezi tomkaro babea. Émission spéciale, ça se dit bien dit. Asabotsy ny andro tompoko lasy tompoko vavy fandarana sasy di bien dit mivahiny agnatragnotsika agny manambahiny atsika tsazo zay faleda bogosy Ali Mourady Yaman raha mety andriamaly fanontaniagna jiaby sy zay raha tokony ho haitsika mikasiky izy niany ty faly miarabany Ali Mourady magnano mbala tsara anao tonga soa hita amin'ny platony sasy di bien dit. Eka volontaire mo makasitrika andragnarina miany tombonara taxi ty tongo 2019 faly miarabana roa ato amin'ny agnatin'ny fandaharana émission sasy di bien sasy dibi ay lerana ty lelana jojo somaro makoko hely quoi karaha ko mabonany atsika jiaby eto mababany totorisy Ali Mourady en personne miarabana atsika jiaby tahatra ny taogno 2019 agny tahatra ny 2100 hoazy bebe rivotro eto atsika nanty ikoragna ambarako anareo ny tegna marigny koragna tena tsisy vandivandy fa koragna marigny akitigny ara za mafa ela ty dirako ty amin'ny émission ty karaha zay koa manareo ty sektakatra mahalizy zegny niany ty zagnarana tsy korano yo Ali Mourady ty agnaranao sady zay voalohany agnaranao sa nom d'artiste izy io zegny raha navy amin'ny débat be tamin'ny volovolo zany hira agnarako ty foko fo agnarako Mourady satria koa sy babako nikiriny niteraka za tany donc saiky tsaiky tsy nahefagna nagnaragna feky rô tsy haiko le zany ndraikindraiky za magnano question rô nino ma navy nagnaragna anakahy tsisy fagnampiagna tsisy fagnampy nagnaragna fa tonga de natao Mourady fo agnarako za zay koa zegny fa tapakevitry zegny andeha ihira agnano groupe nakahy zegny nagnano groupe nakahy volanko hitako vatagnanakahy lava be 1m80 volanko asiko tony koa volanko agnaragna nakahy ty volanko fa Ali Mourady babany totorisy i Ali io ndraiky izy io papa be nay tela olo amin'ny babanay nalaiko zegny ary papa be nay raiky farany lava be zegny nantsoritiko izy napetiko aminakahy Ali Mourady babany totorisy yo totorisy ty ia io lay ologna aminany tsy volagna fa ivolagna raha marigny zo karaha ty matetika voa za question zay na mandeha agny en Europe na mandeha ty amitsika ty Madagascar zy totorisy io avako aby zo terme maro ko anareo tegna marigny aminazy fa za zegny hitanareo boka Zandramedy olo comique maloha amindreky ma question ndraiky Zandramedy izy azafady zoky nakahy fa izy comique zo terme Zandramedy zoky amedy boka izy aminakahy fa tsy Zandramedy anareo koa marako raha anareo tafitokiky raha agnaraka totorisy zegny zay ty boka dadinay to tarimy zay tia mitarimy piso tia mitarimy piso ka misy piso raiky be tarimy dadinay zay fa kainy medy totorisy ke za zay nazo ny comique nay voilà de natako babany toto zany tsy babany piso iagna raha zanako fa misy zanaka anao za fa misy zanaka firy aia iroy zanako araiky lehilahy fa folo taogno Eli agnarany aia izy io ambilobe azafady efa hainareo olo baka ianao zay tegna marigny mitany fa baka ambany volo sa baka mivily baka ambany volo fa za zao fa nongagna volo baka agnabo rano fasy tsy mivaky rano agnabo rano fasy tany fa viany mamako niteraka zao babako baka koa ambilobe ambody bonara Francisco sy mamako pretapo Francisco zay niteraka taloha nagnaraka mamany niteraka zay ke karaha zay baka agnabo rano fasy zegny donc taony natombo presque natombo za zay tagnabo rano fasy teraka tagnabo rano fasy koa d'accord aianao zo mipetraka za zo mipetraka Diego Sorez tany pitragna za teo taloma nipetraka ty Tananarivo fa kofa nitsangana groupe nakahy tamin'ny 2008 1er mai 2008 groupe Ali Mourady babany totorisy nitsangana teo ty Tananarivo zay za nipetraka atao fipitragna teto tamin'ny 2013 zany ala teto tonga de nifindragna afahatany Diego Sorez tany fabiagna koa mahagny agny Diego Sorez tariky Ali Mourady mipetraka fa fotoagna mitely tandafo ino tany fipitragna sa avy tegna fo sa karazan-draha hafa koa ny fandehanagna andafo boka zegny ka atsika raiky tsy opoera amizay fa karazagna hoe karaha handeha bazary handeha mitany yo azafady nareo koraha asika ty tsy façon ma za ma bienvenu ky bienvenu tonga avy tamagnena koa tamin'ny 4h du matin ma za io
Ny fandehanana magnitra andafy za tenim-bazaha fa tsy ny ka tsy ataoko ity de tsy alaina ro taka tenim-bazaha ke karaha zay moa ny fandehanana andafy zegny tournée fodiako agny ny tournée depuis 2009 babantotory zegny sorako de sorako Ndragnahary nagnamboatra ndraiky razagna sy ny fan babantotorisy za zay koa fa nira premier album naka ajoby titre anany tonga de fa nisy mpankatỳ taty Madagasikara tagny ta France efa nahita contrat de tagny ta Pitandranomasigny babantotorisy depuis 2009 jusqu'à maintenant donc isorako nareo fany agny Pitandranomasigny isorako nareo fany aty Madagasikara eran'eran za tontolo zao koa ay azov zay olo tegna nampiantonao la mozika nanaovanao la mozika efa nisomasoma la mozika tambotrombotragno tagny sa hoe niaraka tamin'olo na compagnie olo tegny hoeny de nanala mozika afara tamin'ny 1er mai 2008 zegny la musique zay karazagna hoe fagnatin'ny liu raha io fagnatin'ny lione misy la famille zegny ao amy la famille na baka amy babanay na baka amy reninay izy ma fa nambara teo igny hoe Francisco fa karaha fa mazava ho azy ma fa pira ny asanany babanay ndraiky zegny tsy tsary nihira edy asa ndraiky zay pagnadahira dahira silamo ya pagnaditanao ya pagnadahira zay zegny zay nalay ligny nalay zandramedy zegny araiky nagnarana sosy gomalaty zay za satria zegny tamin'ny fotoagna taloha teo boka zegny arbainy ziara raha nalaza tafaritry Ankarabe tao ziara farbainy voilà babanay ndraiky misy raha tompoko la Madroplane zegny tao Ambilobe tao nalaza resaka dahira babanay fagnatin-draha zegny edy mpo zegny izy medy nahazo ligniny liony araiky igny za nahazo raiky sosy medy sy morady baba raiky sirena raiky medy zoky nagnaraka zay zegny efatra pralahy baba raiky mama raiky misy telan'olona zegny Soumaël zegny agnarana nagnaraka Soumaël io zandra medina roa zoky medinaka ndraiky izy zay zandra medina roa zoky medinaka bon nagnaraka zegny nagnaraka zandra medina roa Ali Mouradina roa koa babantotory sy nareo d'accord za zegny dontanao to azovy olo nampiantonao la mozika ankoatra le tamin'ny mitao Francisco fa nisy olo tana rehanao sansany araka tany tamin'ny Francisco asany gitara anjova sy nagna chanteur tahidy zegny bon départ ny Ali Mourad tamin'ny la musique maromaroka ny tegna marigny tamin'ny fahazazagna anaka tagny pigoma lahy mpagnatogno hitanareo morengy hary izy efa tsisa fotoagna kilandagny pitariky goma zegny niasako ravagna goma karaha zegny zay ndraiky zandramedy zay fa tia mianatra tsy batera mangrano angozona omby atao barika anarany batera zegny teo zegny nisy artiste local zay Tambilobe tao Diely raha falsety teo zay zegny nianatra volana lay Tianjama za zegny niala tamin'ny olo Diely ndraiky raha falsety zegny za nampono nanitoto tamin'ny 18 ans teo donc za fa mataotokana ame la ray aman-dreny tokotry mandeha midemedy mitady vola la musique zegny tiako nde soma tamin'ny Tianjama na ino raha nataonao tamin'ny Tianjama batera zegny niasako batériste salakady choriste batériste zegny tegna matière anakazy tamin'ny mozika batériste tamin'ny Tianjama niara tamin'ny Tianjama za tao raledy tamin'ny any naronaroko ane nandalindalo tao avao zay tao fandrama za nanomboko 2006 jusqu'à 2007 tao zegny olo niraniarahanao farany ya tao farany hitako zegny za zegny magnaraka fandrama karaha tagnaty 2 ans hitako goma hitako za tia goma anano koa hitako lanko za maboaka raha ty vako avako andeha andafogno tamizegny mbola galera za tamizegny bwana tsisy vola za tamizegny sahirana setra za tsary setrisetry zegny nanonga tambany vola manafilary nandeha nandafogno omby ambarako eto boka jalinaka jiaby ala bon za tsy tia vandy za tsy avandy misy fotoagna ve niaraka tamin'ny Tasmena na niaraka nihira fo zegny na niaraka sipasipa ve zegny le tagny sa tsisy resaka poapoaka zegny tsy bon izy kabariko Tasmena zegny marobe olo nagnasaha tambelagna tahako ane vadiny Ali Mourad Tasmena c'est pas quoi c'est pas que vanjobory karaha izy lahabiko ny tegna marigny zahay hoe manager araiky manager anay ta fotoagna fa zany Monsieur Lemoine René Lemoine zegny manager anay tamizegny ke Lemoine pousse Tasmena hitan'ny Lemoine zay tiany Lemoine zay iranaka tiany posigna za la Lemoine alohanao posigna miaraka Tasmena la ta sora koa zegny za misy sorako de sorako Tasmena
nagnampy za tamin'ny fiainako nampivoatra zaho koa tamin'ny resaka raha maro koa fotony za zegny isan'ny hoe ba zegny tsy ambarako anareo kiseky raiky zay fa bla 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 wa yao ke sorako zay temps semaine zay tsara ny fampibonginy piana da zay anabaviko zegny mamandro igny tarimy zay ty tantanarivo tety taiza zay ko donc magamba jiaby donc tsy kaiky mamata semaine mara tia olo koa ny mamandro igny temps semaine niarany hira na voatra za izy ary temps semaine volony nahitako lalagna mandeha andafy agnatin'ny taogna raiky misy indimy mandeha andafy zany niarany asa ndraiky temps semaine zay mesorako ndagnahary inaplikiko jusqu'à jeudi tamin'ny fotoagna zay temps semaine koa manampivoatra za miresaka karaha ty fiainana ty tsy hoe za bady fa kanefa ndraiky mandeha raha tsara nankatsaraigna yo fa firy hiranao zo firy ny audio ary fa firy vita télé Did fa ziny any mba compte maromaro e tegna maro zegny za zao ty 8e album groupe Elimorady amizao ty 8e album izo ty aminavina amizay nde gnano 9e album zegny aboakatsika tsy ho ela tondra titre pardon FB mandrobadrany titre raiky mogodro mivingitry madame Gomala fainareo Gomala matera manafinareo Gomala rombola tasy baba matriaka Elimorady managna fisikinanao manokana fa sa zay raha hitanao ataon'olo koa fa pariparinao fa mamagno sa manana spécial io ndraiky zegny mbala igny mbala pody amin'ny temps semaine ndraiky zegny izy raha mbala kasitrako temps semaine ndraiky zegny satria zegny raha matetika amin'ny mpanakanto artiste anao koa zegny tsisy hoe le lookinao zegny tsisy le personnalité nao zegny manjary karaha hita tsy mipetraka zegny tsara beky zay le ligninao tamin'ny fotoagna taloha za tsisy le koa fitako ataon'olo ary mbarako magneva za fo na sanga igny misy ilagna magnano hoe na ifagneva ty kolagna aby mbarako raha manjary magnano fo zinako zay raha tafarany zegny tsy mety za zegny lokinaka za tia pantalon slim ndraiky lamba lavalava tagnana satria boka za zegny lava azy tia lamba fokifoky loatra zegny koa zegny za zegny managna ike karakory lokonao io manakory lamba karakory ny fataonao io raha tegna za lamba tegna préféreko rosy couleur zegny loko fa mena anao fa parefo na bolava eky na hiditra rosy tegna hitako préféreko amin'ny couleur tegna préféreko amin'ny fiaignananaka Elimorady misy raha toy amin'ny lohanao rina ty nagnanaovana fa tsy nitsipihiny baka ty nalefa nandeha tany nagnaia fa ato nagnanaovana izy hitanao magnevanao so ty nagnanaovanao izy tegna marigny zao za zegny look américain tiako miresaresaka coiffine américain aby reo za tia marakaraka clip américain boka tiakonao zegny za zegny tegna ira tiako saika ataoko tao voalohany ayo fa hitako zegny le raha zay somary sasasatra zao volako arô pidiraka Gomala ty volako fa rombola tasy romboka oitry diamboe latsaka aty volako fa malakilakin-droanagna avion e tsy hoe ayo tsy azahoagna vola ede zafady aminareo fa sasany aminareo zao mangala ilany fo tandray manao zandry yamany yo za fanina yo koa ke ty hitako bon za zegny ndraikindraiky misy style hely karaha io sisy an'andro zany magnano ya fa zany presque lokinaka zegny presque fa magnano clip tsy maintsy misy fagnitry karaha io zegny amin'ny lohanaka fa tsy voatery tsipika roe na tsipikely na lakintagna ry d'accord Elimorady anao to nivolagna hoe taloha tamin'ny azovy 7 Rafalsety ko farara kera tafagolantany aby jiaby zio nifindrafindra ndraiky ziska anao navy taty tamin'ny fandrama ty ina to navely fifindragna zegny tagny taloha tagny zay fagnontonianao zay zama bon soragna ndraiky fagnontonianao zay soragna de soragna anao nantony hitanareo boka zao vadiagna koa fa tsy fagnaraka aleo misaraka nisy tsy fagnaragna zegny tagny tsy fagnaragna fa izy kanefa ndraiky mazoky aby anareo nitaiza za nareo jiaby voatontony isorako ny vitanareo e ankasitragna nareo za ko tsy nampijalinareo za tsy nahy demerde nijaly zegny anao tao ya nisy fijaliagna za tagnatin'ny groupe jiaby zay fa iso za ko tsy nampijalinareo za tsy demerde tsy navelon-tegna za tegna maro zay raha tsy nahy namorokira koa ya fa satria boka ireo navy tamin'ny kandro ireo tsy nijaly koa ny ireo e tsy mazaka tsigny kena zao sa mampijaly musicien anao raha zoko tsara
izy koa fa tsy hoaraka amin'ny malonaka za maizako direct nanay izy François za volagna raha direct baka ya fa nisy fijaliagna tagnaty izy fa tsy hoe fagnamboarana be nareo fa aloha mivolagna raha marigny d'accord tsy mitsendriky teraka etika groupe izy mihira ke tsy mijaly araha zegny matetika amin'ny pira vaovao zegny izy tonga de izy nihiragna nalaza tampoko igny tsy avy afaka mare fa tonga de efa ambany tsisy tsy nantraiky tamin'ny olagna maro be tsy hainy zegny expérience mandalo amin'ny la musique koa d'accord firy vadinao ha navinaro non za nambady araiky viavy za nambady viavy araiky fa tena mafabe avako be fa be la jeunette amin'ny fatanjahagna tagny hitanao tena tam'zay za 34 ans 34 ans no jeté d'accord 34 ans manambady viavy araiky zay ankaraiky ya zany karaiky kadro de zarazara mangitinao mangi manetetra za tia somary bebe baflangety za zany tegna magnitiako zegny za tsy tia viavy foko viavy mila lolongera aminakazo zegny lavalava eo amin'ny mètre 60 50 zegny izy mba lavasa magnitadiako za tsy de tia mangy tiako fa ndraiky mangy jiaby edy fa azafady sao de malahelo koa sasany fa courage fedy d'accord Limorady misy raha vaovao avy agny zao ty tokony aboaka ampatary amin'ny fanka ya misy normalement izy moa volanto igny agnaboaka clip atsika io fin février toko fa aboaka clip 10 goma telo amin'andro eo misy mogodo misy rythme gène bijoty karazagna zegny izy eo amin'ny 10 eo izy raha vaovao andeha aboaka atsika Suela fa soran ko man Janghary soran ko man pagnampy jiaby tany ta France nagnampy babantu tourisme resaka matériel andesagna drone nazo fantôme drone no sa drone nulo naka no d'accord naka nang mi caméra kuranu ya navin caméra tsika ya misy Unicorn avo zay misy 4K Sony 4K ampiasa zegny karaha zay koa mahafaka magnampy zandro madiniky mifatry Diogo Soares babantu tsy agnampy amin'ny raha jiaby edy ndraikindraiky ampianareo zay araka clip raha so hoe misy raha tsy ampy ela aminareo ampia za tsy lela mbola andeha ampianareo asa hoe kabakabarako ampia zoky resaka clip afaka ampiako anareo manafy jiaby zay d'accord aftanao ary hoan'ny mpankafy na hoan'izay mbola tsy mankafy eka hoan'ny afatra farany salakady voalohany izy ty masoranareo mpandraiky endrika nareo agnatin'ny émission ty soran-Janghary soranareo jiaby ny afatra okano karakory fetanao émission ty tsendriky falenao niteny za tiako izy ty tianao tiako zay sa manao izy ty sexy be izy ty lancé izy ty avo tian'olo magnaraka izy ty tian'olo magnaraka izy ty fa isorana fo zegny lagnen'olo jiaby nivolagna tagnatin'ny nidriky tagnatin'ny émission ty zay tsara navandy engany zegny avy le amy magnaraka afara zegny aza mavandy misy boka olo igny 40 ans izy volagninao 28 ans izy teraka tamy taogno firy izy tao 90 izy fanadimo raha jiaby ka la karaha zegny miafatra koragna zany nasiro foboka fandry fanapona riva avako be agnarako Morady fagnajagna za babantotoris tsy baban'ny piso babantotoris med zandramed Sely Morady prête à pour voatra karaiky mamaraiky babaraiky misy tsy mety ataonay pralay anaranareo zay heninareo anareo zay anara itiavanareo aza miafahafa aminay zandramed Ali Morady zao zay fa misy tsy mety ataonay anara volagna ko tsy tinareo maso alifasanareo message privé misy boka azanarigna publication d'ailleurs comme ko magnatra publication mivolaise tsy zegny d'ailleurs alifasa message privé agnarana Facebook ny babantotoris Ali Morady babantotoris zandramed maladelegagna agnaborana Facebook nany fa mbalava karaha zegny veloma jiaby tsara ny fiaragna tsara zegny bonne continuation bonne journée bon week-end bon bijou ciao tindry kiary igny ny koronana nataony mirahalahy teto tamin'andraniany ty naresaka zegny izay tompony goma niaraka tamitsika teto niarakaraka tamitsika namaly fagnontaniagna korana tamitsika sy ny programme anazy jiaby tamity andraniany ty
soratsika hita amin'andro zegny ataoko fa mbaloa avy tsy alay agny amin'ny fotoagna koa mety mbola avy tezokoragna eto ampamaragna misaotra ny boutique juste ny tsara lamba et 67 hectares nampiakanjo ny tenanay tamin'ny ty androandroany ty raha mila lamboka ty anareo tsy dia ny boutique juste ny tsara lamba ametraka veloma mandrapitafa veloma tompo bye bye yo baba totori salapawai yaman Sena veri avakoya kwezi tomkaro babea. Émission spéciale, ça se dit bien dit.